Important, voilà, des cintres. Pour Jane, Jean-Philippe, un pour moi et un pourquoi. Pourquoi? Je ne sais pas. Ah, un joli costume de théâtre, regardez. Et sa perruque. Bon, eh bien, je crois que c'est l'heure. On va pouvoir commencer. Bonjour, bienvenue à tous. Alors d'abord, je ne me suis pas présentée, je suis Nadège Deville, l'administratrice de la troupe que vous allez voir. Si tout va bien. Parce que... Non, je ne suis pas comédienne. Ah, you've got to switch off your cell phones completely. Because it could disturb your friends and the actors. Oui, je parle anglais. Non, mais en fait, je ne comprends pas tout ce que dit le metteur en scène, il est anglais. Mais, pas grave, j'adore la musique de la langue. So. What to say? Oui, alors donc, je vous disais, je suis Nadège Deville. Et normalement, les comédiens vont venir. Et j'en ai eu 2 au téléphone, 2 comédiens très calés sur Shakespeare, bilingues et tout. Mais Jane, son père est américain et sa mère est française. Et Jean-Philippe, c'est sa mère qui est anglaise, donc c'est le contraire, vous voyez. Ils arrivent. J'ai envoyé un taxi les chercher à l'aéroport du Cognac. Et donc ils arrivent, tout va bien. Ils sont sympas les gens ici d'ailleurs. Regardez, on nous a... Ah, je vous ai pas dit. J'ai pas de nouvelles non plus de l'équipe technique. Mais le décor est resté bloqué au marché de Rungis, je ne sais pas pourquoi. Vous allez tout bien voir. Mais les gens d'ici sont tellement formidables. Ils nous ont prêté des lumières avec... Vous voyez ce que c'est ça? Ça s'appelle une console. C'est pour les lumières. Bon, on n'a pas vraiment besoin, mais j'ai insisté. Donc tout va bien. Non, franchement... Oh, merci à tous ceux qui nous ont accueillis. Merci dans cette magnifique salle. C'est beau, hein. Les gens d'ici sont formidables. Formidables! Vous êtes formidables! Ils sont formidables! You are very formidables! Dans la langue de Shakespeare! Alors Bob, c'est le metteur en scène anglais dont je vous parlais tout à l'heure. Entrez, les enfants, entrez. Ils sont super sympas, ils sont prêts à vous écouter, Alice. C'est à vous. Comment ça, nous on joue à Hamlet ce soir au Grand Théâtre d'Angoulême, c'est bien ça, Nadège? Non, pas ce soir. Hein? Ce matin, à 10h précises, j'ai plus la feuille de route, mais ça j'en suis certaine. Hein. You talking about now? Oui, c'est Mais où sont les autres? Fred, Carmine. Alors, oui, l'équipe technique, le régisseur. Nadège! Alors? Oui, Tu vas jouer sur un plateau nu, c'est quoi ce délire? Là, je vous l'avais dit, ils sont formidables. Alors écoutez, vous êtes habitués aux tournées, à vous adapter au lieu. Alors, le décor, je sais où il est. Il est à Rungis. Bon, ben, what? Bon, vas-y, j'ai aucune nouvelle, je sais pas pourquoi, mais les costumes, je les ai, ils sont dans le fly case. Là, on est sauvés si on a les costumes, C'est quoi ça? Mais Jane est contente de rentrer. What is this? Oui, vous êtes parfait. Vous avez encore organisé ça de manière fantastique, regardez. On s'est fait... Jesus! She messed up the costume. It's not like that. Ladies and gentlemen, Shakespeare pour vous. Maintenant, je vais appeler Bob. Nadège! Breathe out. I'm okay.
I'm Nadège. okay. I'm okay. Ça, ce sont les costumes du bossu de Notre-Dame. Jean-Philippe, William Shakespeare, Victor Hugo, c'est kiff-kiff. What? Vous êtes pas payé, Jean-Philippe, quand même. Ça ira très bien. Non, j'arrête. I'm off. C'est n'importe quoi. What? I'm sorry, Non, lady. non, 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 wait, non, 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 Mais c'est vous, si vous n'arrêtez pas de parler de... Excusez-moi, je veux pas être désagréable, mais il y a un moment... Jamais. Vous m'entendez bien? Jamais. So sorry, we're gonna figure this out. En 20 ans de carrière, j'ai subi une telle humiliation devant mon public. I'm gonna kill Oui, her. non, I'm non, actually non, gonna non, kill her. Anthony, il y a du public, justement. Le public, il est là. Oui. Alors, je sais, on n'a pas de décor, j'ai pas mon costume, il n'y a plus de personne, il y a Bob qui est pas là. Mais, honey, il suffit d'un peu d'imagination. Si. Non. Look, à l'époque de Shakespeare, mais c'est ce qu'il demandait à son public, d'avoir de l'imagination. Mais oui, par exemple, il leur disait une épée, une armée, un arbre, une forêt, une couronne, un royaume. Quand même, hein? Ouais, on peut créer tout un univers avec son imagination, pas vrai? Mais oui. Et Non, d'abord, on va respirer un petit peu, hein? Yeah, we need Parce this. que j'en ai besoin. Non, ça va. Voilà, alors avec moi, c'est mon petit exercice de relaxation. Je respire, j'inspire par le nez et j'expire par la bouche. Vous le faites avec moi, d'accord? Breathe Non in, mais non. With the nose. breathe out. With the mouth. One more time, j'inspire, With the nose. j'expire. Et ils le font en plus. One more, j'inspire, j'expire. Alors, quelle blagueuse! Ok, stop. On va faire un petit voyage dans le temps, d'accord? En arrière, dans le temps. Alors imaginez, on est tous détendus, ça y est, on a respiré, tout va bien. Nos corps sont légers et on s'envole dans les airs. Non, mais, Et on part des années là, en ce moment, 2023, à 2010, 1910, 1810, 1710 et paf! On est en 1610, dans le ciel de Londres. On survole la Tamise, the River Thames. Oh my God! Juste en face de nous, vous le voyez ce petit bâtiment blanc, ah, gotcha, circulaire, en bois, tout blanc, avec un drapeau qui flotte sur son toit de chaume. What theater? Do you know it? The Globe Theater, le théâtre de Shakespeare. Yes! Nadège. Ok. Et donc on atterrit, on est au beau milieu du public, les trompettes retentissent. Et on entend que c'est l'annonce d'une représentation de Hamlet. Hamlet. Imaginez, mesdames, messieurs, 3000 personnes sont là pour voir Hamlet, ça. Bon, bah, faut savoir que tout le monde allait au théâtre à l'époque. Oui, toutes les classes sociales. Toutes les classes sociales. Il y avait le public dans le pet. Ouais. Le pit. Le parterre. Voilà, c'est le parterre. Les acteurs, ils étaient au milieu du public. Oui. Il y avait les bourgeois qui étaient installés sur les 3 balcons qui englobaient la scène. Voilà. Et les aristocrates, eux, s'installaient directement sur scène pour que le public puisse les admirer. Oui, on imagine bien. Oui, alors donc, faut s'imaginer vraiment, mesdames, messieurs, il y avait beaucoup de monde, hein. Ça grouille. Les vendeurs ambulants haranguent la foule avec leurs chariots. Oh hey, food, snacks, wine. Les pickpockets se faufilent de poche en poche. Ça tape le carton par ici. Ça s'invective par là. Ça se chamaille, ça se tripote. Les malfrats, les palefreniers, les voleurs, les filles de joie. On est dans la puanteur et la cacophonie. Hein. La cacophonie! Mais non, mais si, parce qu'il y avait tellement de monde qu'il fallait toujours qu'à la fin des représentations, ils recouvrent tout avec de la sciure de bois, parce que ça... On imagine très bien. Eh oui, la Nadège, on imagine vraiment très bien. Hein. D'ailleurs, on en a plein les narines hein, de là, ouais. N'est-ce pas? Oui, non, chut, on imagine. Et c'est ce que Shakespeare demandait à son public, d'imaginer. Dans les prologues, le prologue de Henri V. Oui, c'est ce qu'il leur demandait, dit. Oh my God, I got an idea. Oh no, don't. Let's don't. do it. What? The prologue. No, darling, I'm here to play Henry Hamlet. V. No, I'm playing Hamlet tonight. Come on. Can you I'm not just be J'en ai improvising. le prologue. Vos œuvres complètes de Shakespeare, je les ai. C'est génial, vous êtes parfaite. Allez, sortez maintenant, on arrête. Je vais vous aider, Jean-Philippe. Tout va bien, vous inquiétez pas. Kind. Breathe in, breathe out. Are you looking for Désolé, it? hein, Sorry. Henry V.
King Henry V. Oh, those numbers are really tiny. 443. That's age, darling. Okay, 443. Okay, I got it. Yes, this is it. So what? More people. Oh, for a muse of fire that would ascend the brightest heaven of invention. Oh, je voudrais une muse de feu qui s'élèverait au ciel le plus radieux de l'imagination. A kingdom for a stage, princes to act, and monarchs to behold the swelling scene. Un royaume pour théâtre, des princes pour acteurs et des monarques pour contempler cette scène majestueuse. Then should the warlike Harry, like himself, assume the port of Mars, and at his heels, leashed in like hounds, should famine, sword and fire crouch for employment. Alors le belliqueux Harry, sous son vrai jour, aurait le port de Mars, et à ses talons, en laisse comme les lignées, famine, glaive et feu quémanderaient du service. But pardon, gentles all, the flat unraised spirits that hath dared on this unworthy scaffold to bring forth so great an object. Yes, mais pardonnez, chers amis, pardonnez à ces esprits frustes, terre à terre, qui ont osé porter sur ce tréteau indigne un aussi grand sujet. Can this cockpit hold the vasty fields of France? Oui, cette arène pour combat de coq peut-elle contenir les vastes champs de France? Or may we cram within this wooden oak Yes. the very casks that did affright the air at Agincourt? Où pouvons-nous loger, dans ce haut de bois, les casques qui semaient l'effroi dans l'air d'Azincourt? Oh, pardon, since a crooked figure may attest in little place a mere. And let us, ciphers to this great account, on your imaginary forces work. Oh, pardonnez, puisqu'un simple signe peut dans un petit espace signifier 1 million, souffrez que nous, des héros à côté de ce grand nombre, travaillons sur les forces de votre imagination. Suppose, within the girdle of these walls are now confined two mighty monarchies, whose high uprearing and abutting fronts the perilous narrow ocean parts asunder. Supposez que dans l'enceinte de ces murs sont maintenant enfermées 2 puissantes monarchies, dont les fronts altiers dressés l'un contre l'autre sont séparés par l'océan étroit et périlleux. Piece out our imperfections with your thoughts. Suppléez à nos imperfections par vos pensées. All right, into 1,000 parts, divide one man, and make imaginary puissance. Yes, alors divisez chaque soldat par 1000 et créez une armée imaginaire. No, okay, think when we talk of horses that you see them printing their proud hoofs in the receiving earth. Figurez-vous quand nous parlons de chevaux, que vous les voyez imprimer leurs fiers sabots dans la terre qui les porte. What is your thoughts? Thou now must take our kings, carry them here and there, jumping all the time, turning the accomplishment of many years into an hourglass. Okay, car c'est à vos pensées maintenant d'équiper nos rois, de les porter ici et là, franchissant les époques, resserrant les exploits de tant d'années en une heure de sablier. For the which supply, admit me chorus to this history, who prologue like your humble patience pray, gently to hear, kindly to judge our play. Afin de vous aider, confiez-moi le rôle du cœur dans cette histoire. Tel un prologue, je prie votre humble patience d'écouter et de juger notre pièce avec bienveillance. Peut-être allez, en route, on y va, Est-ce qu'on a une sécurité ici pour laisser sortir quelqu'un? Okay, so we are in 1610, at which theater? The Globe They don't Theater. know. No, I told them earlier. The Globe Theater, le théâtre de Shakespeare. Vous vous souvenez? Oui. Et attention, les trompettes retentissent. You did that already. Yes. Et on annonce le début d'une représentation de la grande tragedy of
Taisez-vous, I'm not ready to play Hamlet. No, I'm playing tonight. En plus, j'ai pas mon costume. Not in front of these people. Non. Foutez-moi la paix, dégagez là! I'm gonna kill her. I am gonna actually throttle her. Okay, alright. And stifle her and actually. I am gonna. Someday I'll kill her. I promise you. Honey, tu es un grand comédien. I'm dizzy. You okay? Yeah. Tu es un grand comédien. Tu joues Shakespeare par cœur, tu le connais depuis l'école de théâtre. So what? So, 1999. Cause tonight we're gonna party all night. Nadej, I am trying to calm him down, so please. Okay. 1999. Romeo and Juliet. Darling, sorry, 1999, oh là là, Roméo et Juliette. Oh wow, on était tellement jeunes, tellement innocents, darling. I've got an idea. What are you doing? What am I doing? Okay, this will Romeo and Juliet. Honey, put this on. What now? Yes! What, darling, what do you have in mind? What is this? Des fois, une jolie ceinture, ça ira très bien avec ce que vous porterez. Mais c'est génial, vraiment, Oui, c'est merci. super. Allez. Alors, imaginez, donc c'est la nuit. Et Juliette est seule sur son balcon. La scène du balcon de Roméo et Juliette, excellent choix, Darling, Jane. la scène du balcon, are you crazy? Darling, Romeo and Juliet are only 14 years old, they think. Il n'y a pas d'âge au théâtre. Ah, ça c'est bien dit ça. Oh, Nadej, for you to hide, where is it? Oh, here, this one. Yes, the balcony. Yes, to hide, okay. La scène, il faudrait pouvoir. On est à quel moment déjà? Acte 2. Yes, scène 2. Ah, acte 2, scène 2, mesdames, messieurs. On est acte 2, scène 2, Roméo et Juliette. C'est le moment où Roméo sort du bal. C'est le bal où il a rencontré Juliette. Ouais, ah, il est tombé fou amoureux, Roméo, elle aussi. Et alors, il est tout excité, un peu éméché aussi. Et il passe le mur du jardin des Capulets. Il arrive chez ses amis. Imaginez-vous. Chut. Imaginez. C'est la nuit. La pleine nuit. Et il aperçoit Juliette sur son balcon. Ah ouais, là, il faut de l'imagination. Là, il faut. Nadej, can we swap? Ça veut dire on échange. Mais oui, bien sûr, Juliette. Oh. Darling, il faudrait pouvoir présenter la scène. Ah oui, le début de Roméo et Juliette. Vous pouvez peut-être m'aider, mesdames, messieurs, les professeurs ou les élèves. Vous connaissez le prologue de Roméo et Juliette au tout début, là, quand elle présente les deux familles. Le prologue. Le prologue, je le connais. Comment ça, vous le connaissez? Écoutez, vos 143, 145 représentations que vous avez faites depuis l'école de théâtre en 1999, j'y étais depuis le début. Si vous pensez que j'ai pas retenu le prologue. Ah d'accord, ok, d'accord, j'ai compris. Ok, mesdames, messieurs, j'ai une grande annonce à vous faire. Notre administratrice veut faire du théâtre. Alors écoutez, allez-y, débrouillez-vous, puisque vous aimez bien la scène. Moi, je vais me changer. Mais oui. Allez vous changer, je vais me débrouiller. Et je vais Allez, la loge. Vous retournez pas. Deux familles, égales en noblesse, dans la belle Vérone où nous plaçons notre scène, sont entraînées par d'anciennes rancunes à des batailles nouvelles où le sang des citoyens salit les mains des citoyens. Les entrailles prédestinées de ces deux ennemis a pris naissance sous des étoiles contraires. Un couple d'amoureux dont la ruine funeste et lamentable doit ensevelir dans leur tombe l'animosité de leurs parents, les terribles péripéties de leur fatal amour et les effets de la rage obstinée de ces deux familles, que peut seul apaiser la mort de leurs enfants, vont, en 2 heures, être exposés sur notre scène. Si vous daignez nous écouter patiemment,
notre zèle s'efforcera de corriger nos insuffisances. Soft. What light through yonder window breaks? It is the east, and Juliet is the sun. Lève-toi, beau soleil, et tue la lune jalouse, qui est déjà malade et pâle du chagrin que toi, sa servante, tu sois bien plus belle qu'elle. Ne sois plus sa servante puisqu'elle est jalouse. Sa livrée de vestale est maladive et verte. Et seules les folles la portent. Rejette-la. It is my need. Oh, it is my love. Oh, that she knew she were. She speaks, yet she says nothing. What without her eye discourses? I will answer it. Je m'emporte. Ce n'est pas à moi qu'elle parle. Deux des plus belles étoiles de tout le ciel, accaparées ailleurs, supplient ses yeux de scintiller dans leur sphère jusqu'à ce qu'elle revienne. Ah, si ses yeux étaient là-haut, et ces étoiles sur son visage, l'éclat de sa joue ferait honte à ces étoiles, comme la lumière du jour à une lanterne. Ses yeux dans le ciel répandraient à travers les espaces de l'air un éclat si vif que les oiseaux chanteraient et croiraient que ce n'est plus la nuit. Oh, see how she leans her cheek upon our hand. Oh, that I were a glove upon that hand, that I might touch that cheek. Amy. She speaks. Speak again, bright angel. Car tu rayonnes dans cette nuit au-dessus de ma tête comme un messager ailé du ciel quand, aux yeux bouleversés des mortels qui se rejettent en arrière pour le contempler, il devance les nuées paresseuses et vogue sur le sein des airs. Oh, Romeo. Romeo. Wherefore art thou, Romeo? Deny thy father and refuse thy name. For if thou wilt not, be but sworn my love, and I will no longer be a Catholic. Dois-je l'écouter encore ou dois-je lui parler? 'Tis but thy name that is my enemy. Thou art thyself, though not Montague. What's Montague? 'Tis no hand, no foot, no arm, no face, no any other part belonging to a man. Oh, be some other name. What's in a name? That which we call a rose by any other name would smell as sweet, so Romeo would, were he not Romeo called, retain that dear perfection which he owes without that title. Romeo, doff thy name, and for that name which is no part of thee, take all myself. I will take you at thy word. Won't me but love, and I will be new baptized. Désormais, je ne suis plus Roméo. Quel homme es-tu, toi, qui dans l'écran de la nuit trébuche ainsi sur mon secret? Je ne sais par quel nom t'indiquer qui je suis. Mon nom, chère sainte, est haïssable à moi-même, car il est un ennemi pour toi. Si je l'avais écrit là, j'en déchirerais les lettres. My ears have not yet drunk 100 words of that tongue's uttering, yet I know the sound. Art thou not Romeo, under Montague? Neither, fair saint, if either thee dislike. Comment es-tu venu ici, dis-moi? Et pourquoi? Les murs de ce verger sont hauts et difficiles à gravir, et ce lieu la mort, considérant qui tu es, si l'un de mes proches te trouve ici. Sur les ailes légères de l'amour, j'ai survolé ces murs, car les bandes de pierre ne sauraient retenir l'amour. Et ce que peut l'amour, l'amour ose le tenter. If they do see thee, they will murder thee. Hélas, il n'y a plus de péril dans ton œil que dans 20 de leurs épées. Un doux regard de toi
Je suis à l'épreuve de leur inimitié. I would not for the world they saw thee here. J'ai le manteau de la nuit pour me cacher à leur vue. Hé, si tu ne m'aimes pas, qu'ils me trouvent ici. Plutôt ma vie achevée par leur haine, que ma mort différée sans ton amour. Qui t'a guidé jusqu'ici? L'amour, qui le premier m'a suggéré de m'enquérir. Il m'a prêté son conseil et je lui ai prêté les yeux. Tu sais que la nuit pose son masque sur mon visage. Sinon, une rougeur de vierge teinterait ma joue pour ce que tu m'as entendu dire ce soir. Oh! There's some noise within. Dear love you. Anon, good night! Be true, stay but a little. I will come again. Oh, blessed night! Je sais pas comme il fait nuit que tout ceci ne soit qu'un rêve. Trop flatteur et trop doux pour être réel. Three words, dear Romeo, and good night indeed. Si l'élan de ton amour est honorable, ton but le mariage, fais-moi savoir demain par quelqu'un que je trouverai le moyen de t'envoyer où et à quelle heure tu veux célébrer le rite. Et toute ma destinée à tes pieds je déposerai et te suivrai, toi, mon Seigneur, à travers le monde. Si ton arrière-pensée n'est pas bonne, je te conjure, Valfraya, come, de cesser tes efforts, de m'abandonner à mon chagrin. Tomorrow, will I send? So thrive my soul. 1,000 times good night. 1,000 times the worst. To want thy light. L'amour quitte l'amour, comme les écoliers fuient l'homme. Mais l'amour quitte l'amour, comme ils vont vers l'école. Je regarde. Est Romeo? Est Oh, que n'ai-je la voix d'un fauconnier pour leurrer ce faucon pèlerin et le rappeler à moi? La captivité étant rouée, ne peut parler fort, sinon j'ébranlerai la grotte où dort Écho et rendrai sa voix dans l'air plus enrouée que la mienne à répéter le nom de mon Roméo. C'est mon âme qui invoque mon nom. Oh, de quel mélodieux sons argent résonne la nuit, la langue des amants. Comme la musique la plus douce aux oreilles attentives. Romeo, My dear. at what o'clock tomorrow shall I send to thee? At the hour of 9. I will not fail. 'Tis 20 years till then. I have forgot why you did call thee back. Well, let me stand here till thou remember it. I shall forget to have thee still standing, remembering how I love thy company. And I'll still stay. To have thee still forget. Forgetting any other home but this. C'est presque le matin. Je voudrais partir et pourtant, pas plus loin que l'oiseau qu'une enfant capricieuse laisse sautiller un peu hors de sa main, comme un pauvre prisonnier emmêlé dans ses liens et qu'avec un fil de soie elle ramène à elle. Si amoureuse, jalouse de sa liberté. Je voudrais être ton oiseau. Chérie, je le voudrais aussi, mais je te tuerai à force de caresses. Good night. Good night. Parting is such sweet sorrow that I shall say good night till it be morrow. Le sommeil se pose sur tes yeux. La paix sur ton sein. Ah, si j'étais sommeil épais pour connaître un repos si doux. Mais je m'en vais de ce pas à la cellule de mon père spirituel pour implorer son aide et lui conter mon bonheur. Le bonheur, l'amour. Mais les histoires d'amour finissent mal en général. Et à ce moment-là, on se sent si seul, comme abandonné. C'est terrible. Oh, j'ai une idée, pourquoi ne pas en parler tous ensemble? Vous, par exemple, le jeune homme.
Vous avez rencontré, just tell us in front of everybody. Vous avez rencontré quelqu'un, c'était merveilleux. Et patatras, tout s'est écroulé. Mais qu'est-ce que vous fabriquez? Ça va pas, non? Vous racontez votre vie au public, non mais... Elle n'a pas compris, là, on fait du Shakespeare. Vous avez compris, mademoiselle, madame? Du Shakespeare. Allez, sortez du plateau, là, on arrête le délire. Please calm down, je suis désolée, on Un va... gros calm down. Vous laissez des cheese, comment? Du Shakespeare, moi je veux bien, mais je vous rappelle quand même qu'on ne sait pas ce qu'on va faire. Si vous avez une idée... Mais c'est votre faute, ce grand n'importe quoi, là, ce matin. Dans n'importe quelle autre compagnie, madame, vous aurez déjà viré. Vous ne comprenez pas? Mais bon, vous voyez, mesdames, messieurs, comme elle a fricoté avec Bob, le metteur en scène, forcément. Oh là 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 là! Oh là là, mon cher Bob! Oh, je suis vraiment désolé, mais il me semble avoir perdu la trace de notre décor. C'est pas grave, mon cher Bob. Merci, merci. Ne touchez pas. Merci pour ce témoignage. On en déduira que la nature humaine est très complexe et que ce monde rend fou. Tout le monde est en guerre. Plus on se rend flou, et moins on y voit clair. Get a grip, okay? What? Get a grip. You're telling me to get it right? Right. Et votre cher metteur en scène adoré, votre cher Bob, avez-vous au moins pensé à lui dire qu'on jouait ici ce matin à Angoulême? Jane était avec lui ce week-end, elle m'a dit qu'elle le prenait. How can you say that? But it is true, non? You should learn to hold your tongue. Tout le week-end avec Bob. Ok, d'accord. Ah, make sense. Ça va, j'ai compris. Ah, si ça se trouve en ce moment même, votre cher Bob, il est simplement dans sa villa à Stratford-upon-Avon, en Angleterre, en train de caster sa future jeune première. Bah oui, parce que mesdames, messieurs, c'est bien connu dans le métier, Bob couche avec toutes ses comédiennes. What? Je crois vraiment que la prochaine Juliette, ça sera toi, Darling, vraiment. Wow. How dare you? I'm sorry, Darling, that's not what I meant. Je suis désolé. Calm down! C'est ta faute! Vous pensez avoir la profondeur d'un Hamlet? Vous croyez avoir la tendresse d'un Roméo? Mais vous haïssez les femmes! N'importe quoi, n'importe quoi. Hashtag balance ton porche! Non, là, Vous c'est êtes- pas ma... Cruel! N'importe quoi. Vous êtes tordu! Oh, c'est... Vous êtes un monstre! Un monstre? Moi, un monstre! You're calling me a monster, appelle-moi Richard III pendant que vous y êtes. N'importe quoi. Oui, la cruauté incarnée. Richard III. Exactly. That's exactly who you are. Ah, d'accord. Ok. Fine. Ok, faut enchaîner, mesdames, messieurs. Alors voilà, on va improviser. Donc, qu'est-ce que c'est? Ah oui. Voilà, je suis Gloucester, le futur Richard III, le méchant. Et grâce à ce superbe costume de Quasimodo, me voilà difforme et machiavélique. All the world is stage, and all the men and women merely players. Pauvre Lady Anne, Gloucester a tué son époux, Édouard, le prince, et il vient juste de tuer le père de son époux, Henri VI, le roi. Un petit instant, s'il vous plaît. Réfléchissez. Si la nature n'avait pas été si cruelle envers lui, peut-être que le mec, il n'aurait pas été si cruel envers la... Je sais pas. Gloucester a un plan machiavélique. Assassiner tous les héritiers du trône pour devenir le roi Richard III. Il s'est donné pour mission de faire régner la nuit. Et les ténèbres obscurcissent le ciel. Voici Anne, qui suit la procession funèbre du roi, le père de son... Gloucester, ce terrible manipulateur, va la séduire. Arrive-vous à ses fins. Sit down. Set down your honorable note. If honor may be shrouded in a hearse, whilst I, a while,
obsequiously lament the untimely fall of virtuous Lancaster. Poor bloodless remnant of that royal blood. Be it lawful that I invocate thy ghost, to hear the lamentations of poor Anne, wife to thy Edward, to thy slaughtered son, stabbed by the selfsame hand that made these wounds. O cursed be the hand that made these holes. Cursed be the heart that had the heart to do it. Cursed the blood that led this blood from hence. If ever he have wife, let her be made more miserable by the death of him than I am made by my young lord and thee. What black magician conjures up this fiend to stop devoted charitable deeds? Avaunt! That dreadful minister of hell. Thou hadst but power over his mortal body. His soul thou canst not have, therefore be gone. So it saith, a charity be not so care. Foul devil, for God's sake. Vouchsafe divine perfection of a woman, of these supposed evils, to give me leave by circumstance but to acquit myself. Vouchsafe diffused infection of a man, for these known evils, but to give me leave by circumstance to curse thy cursed self. Et si je te dis que je ne les ai pas assassinés? Dis-moi qu'ils n'ont pas été tués. Dis-le-moi. Mais ils sont morts. Et par toi, créature du diable. Je n'ai pas tué votre mari. Il est donc vivant. Non! Il est mort, tué de la main d'Édouard. Par la gorge de ton âme, tu mens. La reine Marguerite a vu ton couperet meurtrier tout fumant de son sang, et tu le tournais contre elle-même quand tes frères en ont repoussé la pointe. J'étais provoqué par son langage calomnieux. Tu as jeté la prime sur ma tête innocente. Tu t'es provoqué par ton âme sanguinaire, qui ne rêva jamais de boucherie. N'as-tu pas tué ce roi? Je vous l'accorde. Tu me l'accordes. Porc épique! Et bien que Dieu m'accorde aussi ta condamnation pour ce forfait. He was gentle, mild, virtuous. The fitter for the King of Heaven that heaven. He is in heaven, where thou shalt never come. Qu'il me remercie d'avoir aidé à l'y envoyer, car sa place était plutôt au ciel que sur la terre. C'est en enfer seulement que la tienne. J'ai une place ailleurs si vous me permettez de l'indiquer. Quelques donjons? Votre chambre à coucher. Why dost thou speak of me? Would it were mortal poison for thy sake. Never came poison from so sweet a blade. Never hung poison on a fallow toad. Out of my sight, thou dost infect mine eye. Thine eyes, sweet lady, have infected me. I wish there were basilisks to strike thee dead. I would they were, that I might die at once. For now they kill me with a living death. I never sued to friend nor enemy. My tongue could never learn sweet, smoothing words. But now thy beauty has proposed my fee, my proud heart sues, and prompts my tongue to speak. N'enseigne pas un tel dédain à ta lèvre, madame, car elle a été faite pour le baiser, et non pour le mépris. Thy revengeful heart cannot forgive, lo, here. I lend thee this sharp-pointed sword, which if thou please to hide in this true breast, here, and let the soul fall. That adoreth thee. J'offre mon salut au coup mortel et je te demande la mort humblement à genoux. Alors ne t'arrête pas car j'ai tué le roi Henri, et c'est ta beauté qui m'a provoqué.
Allez, dépêche-toi, c'est moi qui ai poignardé le Jalidois. Et c'est ta face divine qui m'a provoqué. Relève cette épée, ou relève-moi. Arise, dissemble. Though I wish thy death, I will not be thy execution. Then bid me kill myself and I will do it. I have already. That was in my rage. Répète-le-moi et aussitôt, cette main qui par amour pour toi a tué ton amant, tuera par amour pour toi un plus tendre amant. Tu seras complice de ce double meurtre. Je voudrais connaître ton cœur. Il est représenté par mon langage. L'un et l'autre sont faux. J'en ai peur. Then never man was true. Well, put up your sword. Say then, my peace is made. Thou know hereafter. But shall I live in hope? All men, I hope, live so. Ah. Was ever a woman in this human womb? Was ever a woman in this human womb? Je l'aurai. Mais je ne la garderai pas longtemps. Qu'importe que j'ai tué son mari et son père. Le moyen le plus prompt de faire réparation à cette donzelle est de devenir son mari et son père. Je serai l'un et l'autre. Non pas tant par amour que dans un but secret que je dois atteindre en épousant. Ah! Me voilà toujours à mettre la charrue avant les bœufs. Clarence respire encore. Édouard vit encore et règne. Quand ils ne seront plus là, alors je ferai le compte de mes bénéfices. C'est hyper tragique. Pourquoi les histoires devraient toujours se finir mal? Moi, ça me déprime. Mais il y a aussi les comédies. Oui, comme par exemple... Songe d'une nuit d'été! A Midsummer Night's Dream. Le songe de nuit d'été. C'est l'histoire de plusieurs histoires d'amour Entre des êtres humains, bien sûr. Mais aussi des fées et d'autres créatures étranges et magiques. Alors, d'abord, il y a Oberon, le roi des fées. Et Oberon est avec Titania, la reine des... Merci de suivre. Si, ça suit. Bon, en fait, ils sont séparés. Ben oui, ce sont des choses qui arrivent dans lui. Et Titania, en fait, Oberon est très fâché parce que Titania le délaisse pour s'occuper d'un bébé qu'elle a tendrement recueilli. Et voilà, il est fâché, il veut se venger d'elle. Basique, simple, basique. Et oui. Alors, Oberon et son acolyte... non, Bottom. Bottom va jouer une pièce de théâtre pour le mariage de Thésée et Hippolyta. Oh, le théâtre dans le théâtre. Mais c'est une idée magnifique. C'est une mise en abîme, c'est très shakespearien. Puck, oui. Alors Puck, j'en parlais justement. Puck et son acolyte Oberon adorent faire des farces, surtout aux êtres humains. Ils ont transformé Bottom, qui n'est pas très malin, en animal. Enfin, vous verrez, c'est très drôle. Bon, jusqu'ici, c'est clair? Oui. Donc, Oberon, pour se venger de Titania, presse le suc de la fleur d'Occident, c'est une plante magique, sur les paupières de Titania endormie, et il prononce ce sortilège. Ce qu'à ton réveil, tu verras. Pour amour vrai, tu le prendras. Pour lui d'amour, tu languiras. Lynx, chat, ours, guépard, tacheté, sanglier, au poil hérissé, ce qui paraîtra à tes yeux, à ton réveil, sera précieux.
wake when somebody is near. Oh, Bottom, mais tu es métamorphosé. Dieu te bénisse, Bottom, tu es transfiguré. Ils veulent me faire tourner en bourrique pour m'effrayer si possible. Mais je ne bougerai pas d'ici, quoi qu'ils puissent faire. Je vais marcher ici, de long en large, et je chanterai. Pour qu'ils entendent bien que je n'ai pas peur. The owl caught so black a hue with orange tawny bill. The thistle with his note so true, the wren with little quill. What angel wakes me from my flowery bed? The fish, the sparrow, and the lark, the face on mountain gray, whose notes for many a man doth mark, and there's not answer. Thank you. Car qui voudrait gaspiller son esprit à répondre à un oiseau aussi stupide? Qui voudrait donner le démenti à cet oiseau, même s'il criait « Cocu, cocu, as-tu tête ?» I pray, gentle mortal, sing again. Mine ear is much enamored of thy note. So is mine eye enthralled to thy shape. And thy fair virtuous force perforce doth move me on the first view to say, to swear, I love thee! Il me semble, madame, que vous avez bien peu de raison pour cela. D'ailleurs, à dire la vérité, la raison et l'amour ne vont guère de compagnie de nos jours. C'est grand dommage que d'honnêtes voisins ne tentent pas d'en faire des amis. Voyez, je puis être piquant à l'occasion. Thou art as wise as thou art beautiful. Ni l'un ni l'autre. Et d'ailleurs, si j'avais assez d'esprit pour sortir de ce bois, j'en aurais assez pour me tirer d'affaire. Ne désire pas sortir de ce bois. Que tu le veuilles ou non, ici tu resteras. Je suis un esprit d'un rang un peu ordinaire. L'été est toujours au service de mon empire. Et je t'aime. Aussi, viens avec moi. Je t'offrirai des fées pour te servir, et elles iront te chercher des joyaux au sein des profondeurs, et chanteront quand tu dormiras sur une couche de fleurs. Et moi, je purgerai si bien ta grossièreté de mortel que tu pourras aller comme un esprit de l'air. Qu'est-ce, Branson? Fleur de quoi? Miss Branson? Laissez-moi vous présenter la paix, fleur de foi. Monsieur Lago, qui appelez-vous? Je ne comprends pas italien. Italien? Qui appelez-vous?
translate, please. Soyez aimable et courtois envers ce gentilhomme. Inclinez-vous. Bottom! Inclinez-vous devant lui, mes elfes, et présentez-lui vos hommages. Vous dites Hail, ça veut dire salut comme ça. Hail! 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 Je vous en supplie, le nom de votre seigneurie, monsieur. Oh, que monsieur mort, je serais ravi de faire plus ample connaissance avec vous. Hey, your name, sir, I beseech thee. Oh, Monsieur Peace Blossom, I shall desire you of more acquaintance too. Mademoiselle, votre nom, s'il vous plaît. Mustard seed. Oh, I am delighted, my lady. And your name, please? Oh, Cobweb! Oh, my dear lady Cobweb, je serais ravi de faire plus ample connaissance avec vous également. Wait upon him, lead him to my bower. Conduisons-le en suivant ce long et périlleux chemin de fleurs, bon, on va dire ça comme ça, jusqu'à sa tonnelle du bonheur. Are you ready? Okay. Go! Follow me! Go! Come! Here! Tie up my love's tongue. Bring him silently. Alors, la langue de son amour, donc, conduisez-le en silence. Come, sit thee down upon this flowery bed, while I thy amiable cheeks do cool, and stick musk roses to thy sleek smooth hair, and kiss thy fair large ears, mwah, my gentle joy. Excuse me, where is Peace Blossom? Ready, Miss Blossom, tu dis ready, ready, tu dis t'es prêt? ready. Super. Mr. Peace Blossom, please scratch my head. Ah, Where is Monsieur Mort? Monsieur Mort, listen, I have a mission for you, en français, d'accord? Ok, allez me chercher un bourdon aux hanches rouges sur la tête d'un chardon. Ah, well, later. Oh, Later. Later, thank you. Where is Cobweb, please? Ready. Oh, Miss Cobweb, come over here, Miss Cobweb. I have another mission for you, okay? En français, listen. Courez me chercher un sac de miel, s'il vous plaît. Et surtout, mademoiselle, ne vous égarez pas trop dans la bataille. Et surtout, mademoiselle, prenez garde que le sac de miel ne crève pas. Je ne voudrais pas que vous soyez inondés de miel. And where is Mustard Seed? Oh, my lady Mustard Seed. Come and help Peace Blossom. Miss Blossom. Scratch. Ah, a scratch. Oh, he likes it. More. Oh, yes. My lady, monsieur, je crois que je dois aller chez le barbier, car j'ai le visage prodigieusement poilu. Et je suis un âne si délicat que pour peu que le poil me picote, il faut que je me gratte. Excusez-moi, il me semble que j'ai grande envie d'une botte de foin. Oh, rien de tel que du bon foin. Non, du foin bien parfumé. J'ai une fée aventureuse qui ira fouiller le trésor de l'écureuil et te trouver des noisettes fraîches. J'aimerais mieux une ou deux poignées de pois secs. But,
Oh, I prithee, let none of your people stir me. I have an exposition of sleep come upon me. Oh, sleep thou, and I will wind thee in my arms. Fairies, be gone. Partez pour disparaître. Merci les petits. Allez vite sur les doigts, tournez dans les doigts. Toutes les fées sont-elles rentrées dans les bois? Reprenons l'histoire de Titania. Ainsi, le liseron enlace tendrement le chèvrefeuille en bon. Ainsi, le lierre femelle encercle les doigts de l'homme. Oh, how I dote on thee, how I love thee. Ben voilà. Ils dorment. Et qui c'est qui doit tout ranger? C'est Bibi. De toute façon, dans les compagnies, c'est toujours pareil. Les administrateurs, tristeuses, font tout et n'importe quoi. Ben, il faut toujours s'occuper d'eux. Et oui, parce que tu comprends, ils sont là. Moi, j'ai mon rôle, ils font jamais rien, jamais. Il faut les materner. J'en peux plus, j'en peux plus. Et puis jamais un merci, parce que moi, si j'ai le malheur d'oublier quelque chose, alors là, les reproches, les critiques, c'est incroyable. Ça va devenir dingue, il faut savoir. Mais oui. Un jour, ça se trouve. Oh, excusez-moi. Ils vont me demander d'être comédienne. Ah, bah ceci dit, ça me dérangerait pas. Je vais vous faire une confidence. Ouais. En fait, moi, dans Hamlet, ma scène préférée, c'est Ophélie, la scène des fleurs. Vous voyez c'est laquelle? Non. Alors, Ophélie, elle a son ex, c'est Hamlet. Hamlet l'a largué, et en plus, il a tué son père. Alors, elle devient dingue. C'est triste, mais c'est beau, c'est... voilà. Voici Ophélie dans Hamlet. Je vais chercher le roi. Ok. Où est la belle majesté du Danemark? Comment connaître ton amour vrai d'un amour qui est faux? Par ses sandales, par son bourdon, la coquille de son chapeau. Ophélie. Il est mort, il est parti, madame, il est parti, il est mort. De l'herbe verte sur sa tête, une pierre sur son corps. Oh! Ophélie, Ophélie. Non! Écoutez, je vous en prie. Blanc comme neige et sensuel. Là, son seigneur, regardez. Tout semé de douces fleurs. Sur son tombeau, l'amour sincère ne verse à point de pleurs. Comment va, ma mignonne? Ça va. Dieu vous le rende. On dit que la chouette était fille du boulanger. Monseigneur, nous savons ce que nous sommes, mais nous ne savons pas ce que nous pourrions être. Dieu soit à votre table. Voilà du romarin. C'est pour ne pas oublier. Je vous en prie, mon amour, n'oubliez pas. Et voilà des pensées pour réfléchir. Une leçon de la folie. Pensées et souvenirs en concordance. Voilà du fenouil avec des encolies. Voilà du souci pour vous. Et quelques-uns pour moi. Ça peut s'appeler
l'herbe de grâce des dimanches. Votre souci, vous devez le porter avec une brisure. Voilà une pâquerette, je vous aurais bien donné des violettes, mais elles se sont toutes fanées quand mon père est mort. On dit qu'il a fait une belle fin, car mon doux Robin fait mon bonheur. Il n'en reviendra plus. Quoi? Il ne reviendra plus. Non. Non. Il est mort. Quand même. Il va mourir alors. Il ne reviendra jamais plus. To be or not to be? That is the question. Whether 'tis nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles, and by opposing end them, to die, to sleep no more. And by a sleep, to say we end the heartache and the thousand natural shocks that flesh is heir to. 'Tis a consummation devoutly to be wished. To die, to sleep, the chance to dream. Aye. There's the rub. For in that sleep of death, what dreams may come when we have shuffled off this mortal coil must give us pause. There's the respect that makes calamity of so long life. Devrais-je te comparer à un jour d'été? Shall I compare thee to a summer's day? Devrais-je te comparer à un jour d'été? Tu es plus tendre et bien plus tempéré.
Des vents violents secouent les chers bourgeons de mai et le bail de l'été trop tôt arrive à terme. Shall I compare thee to a summer's day? Thou art more lovely and more temperate. Rough winds to shake the darling birds of May, and summer's days have all too short a date. Parfois, trop chaud, l'œil du ciel brille, et souvent l'or de son teint se ternit, et toute beauté un jour décline, par hasard ou abîmée au cours changeant de la nature. Sometime too hot the eye of heaven shines, and often is its gold complexion dimmed, and every fair from fair sometime declines, by chance, or nature's changing course untrimmed. Mais ton éternel été ne se flétrira pas, ni perdra cette beauté que tu possèdes. Et la mort ne se vantera pas que tu erres en son ombre quand, en rimes éternelles, à travers temps tu grandiras. But thy eternal summer shall not fade, nor lose possession of that fair thou owest, nor shall death drag thou wanderest in its shade, when in eternal lines to time thou growest. Tant que les hommes respireront, et tant que les yeux verront, aussi longtemps que vivra ceci, ceci te gardera en vie. So long as men can breathe, or eyes can see, so long lives this, and this gives life to thee. Mais ça va pas, non? Mais Nadège, are you insane? On peut pas interrompre un tel moment magique, c'est un des plus beaux sonnets de Shakespeare. Non, mais c'est parce que, en fait, Shakespeare, il a écrit des tragédies, des comédies, des pièces historiques, tout ça, mais il se considérait avant tout comme un poète. Et Nadège, là, ça commence à bien faire, on n'interrompt pas comme ça, mince! Of course, I know, mais c'est tellement beau. Shakespeare is the original version. Mais moi, on est d'accord, j'y arriverai jamais. Nadège, mais faut pas dire ça, mais non. Quand on veut, on peut, il suffit de travailler, pas vrai? Hein? Oui. Mais regarde! C'est pas normal. Jean-Poufi, il adore les sonnets de Shakespeare. Il devrait être là. Mais comme il m'a entendu, il est parti! My God, non, si Jean-Philippe était parti, tout le monde ici serait au courant, crois-moi. Et si il est parti? Mais non. Il avait honte. Because I never get the level. Sorry, ladies and gentlemen. But I go. What? Me too. Far away. Bye-bye. With the true actor. Nadège, stop being such a diva, stay here. Why being a diva? Why staying here? J'ai tellement honte. Well, don't be ashamed. C'est tea time? It is tea time. Here, help me. Laisse-moi t'expliquer quelque chose. Shakespeare, il serait ravi de savoir que son œuvre est traduite dans le monde entier. C'est vrai, je pense que ça flatterait son ego, vraiment. Mais ce qui lui ferait encore plus plaisir, c'est de savoir que des personnes comme toi, ou comme moi, ou comme vous, s'expriment avec ses mots à lui, dans sa langue. Okay, Jane, I see your point of view. That's very nice of you. Thank you very much. You're welcome. But there is just a little problem. What? My accent. What about it? It is afful. Awful. Awful. My accent is abominable. It's not that bad. Oh bah quand même, si. Oh, j'ai une idée. Peut-être among you, parmi vous, il y aurait des gens qui pourraient me donner des cours, mais pour l'accent, for the Oxford. Vas-y, là. Speak a very good accent. Nadège, la leçon d'anglais de Shakespeare sera parfaite. Pardon, qu'est-ce que vous avez dit? Hey, je n'entends pas ce qu'elle dit. La leçon d'anglais de Shakespeare sera parfaite. Quoi? Shakespeare avait des... Shakespeare était prof d'anglais, mais bien sûr. La terre est plate. Shakespeare est prof d'anglais. Mais enfin, Jane, j'ai jamais entendu ça nulle part. C'est une fake news. Il était... Ou alors si, peut-être, pourquoi pas. Hello pupils, I am the new teacher, William Shakespeare. So, today, to be or not to be. Repeat after me. I am or I am not. Good. You are or you are not. You are or you are
Are you kidding me? No, stop. And don't encourage her, please. Nadège, non. Shakespeare, il a écrit cette scène en français pour Catherine dans Henri V. Il l'a écrite en français. Mais Henri V, c'est pas la scène où il se moque des Français pour leurs prétentions et celle-là pour leur accent. Absolutely. Oh my God! Je serai Catherine de Valois, la future reine de France. Et d'Angleterre. Yes! I got it! Of course you do. Ah! Alice! Tu as été en Angleterre et tu parles bien le langage. Un peu, madame. Je te prie m'enseigner, il faut que j'apprenne à parler. Comment appelez-vous la main en anglois? La main. Nous l'appelons Hand, madame. Nous l'appelons de hand. De hand. Et les doigts? Ma foi, j'ai oublié les doigts, mais je me souviendrai. Les doigts, je pense qu'ils sont appelés de fingers. Ouais, de fingers. La main. De hand, les doigts, de fingreuse. Je pense que je suis bonne écolier, j'ai gagné 2 mots d'anglois vitement. Comment appelez-vous les ongles? De knife, madame. De knives. Écoutez, dites-moi si je parle bien. De hand, de fingreuse et de knives. C'est bien dit, madame. Il est fort bon anglois. Dites-moi l'anglois pour le bras. De arme, madame. Et le coude? D'elbow. D'elbow. Je m'en fais la répétition de tous les mots que vous m'avez appris dès à présent. Oh, il est trop difficile, madame, comme je pense. Excusez-moi, Alice, écoutez. De hand, de fingreuse, de knife, de arme, de pilpov. Ah, sauf votre honneur, d'elbow, madame. Oh! Seigneur Dieu, je m'en oublie. D'elbow. Dites-moi l'endroit pour le pied et la robe. De foot, madame. Et le coude. Le foot et le coude. Oh! Seigneur Dieu, ce sont des mots de son grossier, impoli et non pour des dames d'honneur d'user. Je ne voudrais user ces mots devant les seigneurs de France pour tout le monde fort. Le foot et le coude. Néanmoins, je réciterai une autre fois ma leçon ensemble. Dan, de Fingrush, de Niles, d'Arna, d'Elbov, de Nick, de Sin, de Sin, de foot et le coude. C'est assez pour mon droit. Allons-nous à dîner? Il est pas parti? Excusez-moi, il y a un problème? Let me know when it's playing.
c'est Malvolio de la Nuit des Rois. Une histoire rocambolesque avec un naufrage, des faux jumeaux, des travestissements, on ne reconnaît plus le vrai du faux. Et voilà Malvolio, c'est l'intendant de la comtesse Olivia. Il est tellement pompeux et hautain, ça veut dire il se la pète. Ah, ouais. Et que ses serviteurs lui ont joué un mauvais tour. Ils lui ont écrit une fausse lettre d'amour, soi-disant de la comtesse Olivia, lui demandant de se présenter devant elle dans un costume très particulier. Or, Olivia est en deuil, et ce costume n'est pas du tout de son goût, hein, surtout dans ces circonstances. Imaginez. Malvolio, smile, smile, smile. Be not afraid of greatness. Some are born great, some achieve greatness, and some have greatness thrust upon them. How now, Malvolio? Sweet lady, oh. Smilest thou? I sent for thee upon a sad occasion. Sad, my lady? Well, I could be sad. This does make some obstruction in the blood, this cross-gartering. But what of that? If it please the eye of one, it is with me as the very true sonnet is, please one, and please all. Well, how dost thou, man? What is the matter with thee? Well, not black in my mind, though. Yellow in my leg. It did come into his hand, and command shall be executed. I think we do know the sweet Roman hand. Oh. Will thou go to bed, Malvolio? To bed. Oh, aye, sweetheart, and I'll come to thee. Why dost thou smile so and kiss thy hand so oft? Be not afraid of greatness. 'Twas well writ. What meanest thou by that, Malvolio? Some are born great, some achieve greatness, What sayest thou? and some have greatness thrust upon them. Dorothy! Remember who commended thy yellow stocking, The yellow stocking. and wished to see thee cross-gartered. Cross-gartered. Go to, thou art made if thou desirest to be so. Am I maid? If not, let me see thee a servant still. Well, this is very midsummer madness. Yes. Ouch! Oh, wow. Oh, my lady. Woo-hoo-hoo! Wow, my lady, calm down. My lady, where are you? My lady, I'm coming. My lady, whoa! Ah! Son fifi? Ah, c'est ma sciatique, la mince. Ah, qu'est-ce qui se passe? Ah, stop, darling. What? It's my sciatique. Ah! Tentez le pas, Jean-Philippe! On va te chercher une échelle! Dépêchez-vous. Ne vous inquiétez pas, madame, monsieur, c'était prévu. Oh my God! This was really a great idea! Thank you so much! What do you think? Is it even practice? Ouch. I was just telling those people everything is fine. Attendez, je vais m'asseoir. Ah là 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 là. Did you even practice? I know I didn't. Ah, Sit down, gently. là là. Ah, ça va aller. I'm not really, no. Take off these things. It's gonna be okay. Jean-Philippe, Yes. j'ai du Doliprane dans mon sac, ça pourrait peut-être vous soulager. C'est gentil, Nadège, merci beaucoup, ce serait sympa. Aïe. Oh my God. Sorry about this. J'aurais dû m'entraîner. Wait, hold on, don't hurt yourself. You old man. What? Ça va? Sorry, je crois pas que tu auras toujours de ton âge. Pas si vieux quand même. Calm down. Okay. Clearly not for these anymore. Please help. Calm down. Voilà, je reviens. Pardon. Give us your seat. Hold on.
Alright, old man, come on. Eh, n'empêche, regarde le bon côté des choses. Maintenant, tu es parfait pour jouer le vieux Prospero dans la tempête. Oh bah, thank you very much, merci. Prospero, il a au moins 75. Oui, allez, viens. Hold on a second, wait. Prospero, La Tempête. Je connais ce texte aussi. Hold on. Ok, Are on you enchaîne. insane? You're back. It's okay. We have to move on. Hast thou, spirit, performed to point the tempest that I bade thee, huh? My brave stand. What? Nadège. Pourquoi tu m'interromps? Look at Nadège. Ok? Qu'est-ce qui se passe? Yes. Ça va? Ouais. Vous aviez raison, en fait. Hein? C'est pas ce matin que vous deviez jouer Hamlet. C'est ce soir, à 20h30, à Knock-le-Zout. La feuille de route. Dans l'espace culturel Johnny Hallyday. À Knock-le-Zout en Belgique? À 20h30. Ce soir? Oh my god. Mais c'est pas possible! Y aller là! Ok, hold on. I'm gonna call Bob. C'est pas possible, faut Alors y aller. Jane, tu appelles Bob. Nadège, vous écoutez cette fois, écoutez, je vous promets que cette fois vous irez. You are fired! D'ailleurs, je vais goûter, je vais goûter. You better run, I'm gonna It's Jory, can I I'll kill you! Come back, you crazy woman! I'm gonna kill her, darling! Mais appelez les secours. Nadège, come back! Je la tue, je la tue, je la tue! Jory, can you